at y drws, da ni'n canu fan hyn. Wel, dyma ni'n dŵad gyfeillion diniwed. Wel, dyma ni'n dŵad gyfeillion diniwed. I mofyn am genad, i mofyn am genad, i mofyn am genad, i ganu. Wel, dyma ni'n dŵad gyfeillion diniwed. Wel, dyma ni'n dŵad gyfeillion diniwed. I ofyn am genad, i ofyn am genad, i ofyn am genad i ganu. Os na chawn ni genad Sut ydych chi'n symud y ceg? Gortyn bach i fewn am fan hyn. Ti'n gweld y cortyn bach na fan'na? Yna. Hwnnw sy'n symud y geg i fyny o fel. Pryd oedd y diwrnod gyntaf chi wedi mynd â fo allan? Tylwyth teg o'r teulu, a ddewch wych golau heb gelu, i weld y wasail yn ddiaeth, nid oes ei bath yng Nghymru. Faint mae'r hyd yn cymryd i addurno y cenedl? Wel, cwestiwn da. Mae'r Fari Lwyd wedi cael ei ddyrno cyn i ni gael ei, so fi ddim yn gwybod. Ond chi'n gweld y llygyd yma hyn? Chi'n gwybod beth ydy'r llygyd yna? Nag e? Gwydyr? Gwydyr, ie. Gwydyr o'r lle mae di gwydyr di dod. Ie? Potel? Potel, ie, siwr. Potel. Gwylod potel gwyd, ie, beth felly. Faint o flynyddoedd oedd ti wedi fynd rhwng tai a canu'r canau i pobl? Wel, dwi wedi bod yn mynd o gwmpas efo'r Fari Lwyd ers 20 o flynyddoedd, 20 mlynedd rwan. So felly dwi wedi bod yn gwneud dipyn o ganu efo'r Fari Lwyd.